Worship backup ten i theih ding nam guk hong gen nuam ing. A masa in ah pianthak loh phamawh hi. Makai i hi a, backup i hi zongin ah gupkhiatna hong ngah ngiat in ah, piangthak ngiat in ah Kha Siangtho makaihna tawh i nuntak loh phamawh hi. Nambat nihna ah ei mimal ngiat tawh Pasian tawh hun lak ngiatna, Pasian kammalte sim in ah Pasian tawh hun la in ah thungetna pen thupi mahmah hi. Tua pen a kisam hih loh a phamawh hi. A thumna ah makaite i cih bangbang i zuih kul hi. Makaite pen en a huh ding i hih mah bangin ah makaite in ah bang hong hihsak nuam hiam cih pen makaite i thu aw i ngaih kul hi. Gentehna bang makaite in ah diang ni hong cih leh diang ding, khutbeng ni cih leh khutbeng, ahi zong thunget, ahi zong thunget hun ahi zong maw, makaite hong cih bangbang pen ei pen makaite a huh ding i hih manin ah makaite thu pen limtakin ah ngaih ding kisam hi. Tua ciangin ah a lina ah la i la paizia ding, gentehna bang tang khatna, tang nihna, tua ciang a sak kik a kipan, tua ciang a bridge cihte a kipan pen la i paizia pen i tel mahmah ding le lamal pen ngah pen thupi mahmah hi. Lamal i ngah ciangin ah ei mahmah zong suaktasak in ah i suahtakna in ah tua pen Pasian khephung sung nuamtakin ah hong zuansak thei ahih manin ah lamal ngah zong thupi sa mahmah ing. Tua khit ciangin ah i makainu ahi zong, i makaipa ahi zong a paisuaksak khin ahih manin ah en pen i huh theihna mate, gentehna bang L2 ahi zong, tenor ahi zongin ah i zuih theih aw tuam tawh pen harmonize theih ding zong thupi mahmah hi. A gukna, lataih hunte a pai in ah lataihte zong i thupitsak ding zong thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh a taktak dan mah a i lataihna i hih a suak taktak a i hih ciangin ah, a ni taktak ciangin ah mate, tua ciangin zong kisuakta in ah nuamzaw in ah Topa ompihna zong omzaw ahih manin ah lataihte zong hanciam ding thupi mahmah hi. Nong etsak man un lungdam mahmah hi. A en mimal kim khat ciat Topa in ah thupha hong pia ta hen. Lungdam.